Adenya, kalau Bang Otap, abang bisa bawain. Abang ya? Bang, yang tadi gendut parah. Apalagi ini. Lihat. Parah. Kan gue bilang pakai sendal. Tuh, balik. Udah biarin abang kita, duluan dah. Terus. Eh, udah jadi masuk. Gampang. Nih, yang zaman ini mah kalau kagak bisa turun jangan pakai turun. Kagak udah mulai pakai jam serem itu kayak ngikut berarti. Pegang, pegang, pegang. Nah, abang saya lawan dulu ini. Lah iya. Bang itu dangdang pakai digendong-gendong buat apaan sih? Ya, naik. Sama belakang. Oh jadi sih sudah nyabut turun serat. Iya. Biar abang saya nyabut. Udah, bang, udah, bang. Udah, bang. Ini nunggu orang dulu yang kalah ini. Kudu-kudu gue yang maju ini. Kamu jangan begitu. Jangan bang. Ini perkara saya begini. Saya bilang abang saya kalau begitu. Bang, saya jauh-jauh dari kampung saya tuh di Ciganjur. Ke bini abang sambutannya kampung saya bang. Nah kalau begitu saya bilang abang saya bang kalau begitu. Udah panas bang tanggung. Pulang aja. Nah jauh-jauh bang ya. Bang main sama gue lagi. Saya jauh-jauh bang dari Ganjur bang, nggak tahu macet di pasar Parung. Kalau saya bang, tanggung mana bang? Ya udah pulang, Bang.